Tripura hastibo kwbangma bisini simingno kok borok kokno fuari tumunai eba kok borok kokno kok tang kok lob seyei boi kadinai eba kok borok boi senamnai eba tai kok borok ni belakino hukumu mukumu tai hukbar bedek rok belakino kok borok bisingtino samjangmani kok borok no asake naithoto khai Tripura hastibo borom gonang Chandrakanta Mora Singh phiabatini jora kom baino bini lagma Chawai o sangsano yakari matangjaka borong gonang Chandrakanta Mora Singh piaba khabang taute buksong chini hukumu mukumu kok borokno fuana nei tebo bwskango yapri sewi tongmani bini sak kisa hamyangma baino jibi sak hamnogo lagma chawai thangani kok taman bisingti saimanka borom gonang Chandrakanta Mora Singh o sangsano yakari thangani kok tamo saimanka tai bini kok tang kok lob bo kathang tonglangpuru hukumu mukumu sanamlangmani o hukumu mukumu rokno phaidijang trek nailainyai tai khanalanya chini kok tibini bisingtei o mukumu bini kok tang rokno rongya sia hingke to kabanai blabo abun tuyoi kok lobongkha ang saidrasi baithangni mokhang nukhe wanao ang kubi de dima tamo tongmani tamo siongkha tai tong thonglia ano tabukbo sidio bolong sininai baksa hathai aguli ano daikung senangkha bubung selayui ringlayo ano haura nodi ahari ani bumung saidra se tuima saidra hathayo ani tui nungui thangui tongbo borok kobangma tuisalam tokte busuk bumul sujagoi thangkha bolong berayoi chate naitukte busuk lama kamai thangkha ang harungbo nongkhorka loksakha torsakha hani salai haisen kabang nar kakak kukak ano sakrangya wakak kopsau wafak solai ro ang sidio borok hatio thanggo siyo aninu borok bumung jeni kurui bumung jeni kemajak kemai tangjak man kurui bini tini kanao tuisarang sakbo muk tui sokori tongo bini bumung bo selai kipka borok tamni bagui bumung selai nanan songnai kurui horok sabo ani kachuk rok Kharchi mutai rok bisio salsa tikukna fayo serek khairok ano salayo brok ni mumbo salai khibikha nok nino borok borok jora ketal bai motom salai ruruk borok jora ketal bai motom sulai ruruk dangai fani nok hukumu kemaruruk Sibrai Raja hatai colongni nongkhori biang thangkha ochai barua sawi mania chong mario tengkok hani kok sawo borok nok baro birui dek sawo tuyu bedek dek sini baroi komai thangkha amar romani kotokni rangbutan jaduni khoran khanaya dukha busuk sibono khatang baithangni mokhangni lai wansugu tau siongkha ang aguli bising tui thangtui naitogo laibu mani mang aguli bising tui thangtui naitogo laibu mani mang ko basaja chini bubagara hukoko kebini nok bisinggo huijak kok kebangma sakao naitotok Fatani phayoi holongni mang nokla kupulung bini nokla kupulung holong kaijak bian fatani bolok Fatani phayoi holongni mang nokla kupulung salo sapung horo hopung kerang kothuma sau bosong yarung talo kasakha pulugi thang kadongoi kothuma poja hujuru raja saijung bokhorok kogoi holong sakao holong bogoi kothomayung kolokma
tuyo kocokma yang sikiang pukriyung ngomong tangka sio ang challenge ngomong tangka ani lama kanao borok ni kok ketuyma tuyong kha langma tuyno tuyoi thungmo borok tuyno tuyoi thunggo norok tuyni langmano sia agoli wani raja kho ragor tola nung tamni ano totora sep ang tep tep ani bumung pokoi thangna tui hai de ang khep khep beka baijagoi thuithun hai de bekani kok thaisha sakeno ahari pai tungsa hantalong nong dawi ruwo totara kupulong ang samsawi thango ang rangsai thango tofano ang kok sanai ang tuini buma ani tui tabukbo nuro ani tui tabukbo nunggo borok kabangma ang saidra ang tui mamle agoli ano daikung salam kha bung selai hino haura nodi sini mongani tamni hoi sade hatai hapung tuima tuisa kami amsai sakni nokbai sakni mungbai tongma khatutum ojora ketal chini bumung kesamrokno kifili rudi laibu mano tamu kirinai borokni soi thinan ano sinio ani rai song rai kesak rai kosom sengni bufa chobani matai borok sebei tu buka kaman o kamani rok sawi mano tuimani busuk fan tabo ke gurum o kaman rok sosake laibu mano gurum sawi pungke chumoi buisak bolongo musau ani acai maha boyar pecang koloi nok goria magon khonjon yapiri koloi noka felek phalag bolong hong han sumai sarinda wang kampung la he gagan gicon gagan gicon goria waso kongbai bai tosko made ba fai ba hai diwatui phai nai sai tongo belai walai rufai butui lui rodi kherbai rote owatui ani langmani kusum kosok hantalung sui chibinani muchungo ambai jotona